Zoo siab hnub no kuv tau los ntsib nej, kuv yuav los nrog npawg Tso Iav no tham ob peb lo lus lom zem ua si na. Cov phooj ywg sawv daws caw nrog kuv mloog tham pem ua si. Nyob zoo npawg Tso Iav, hnub no koj tuaj ntsib kuv no muaj hauj lwm dab tsi na? Nyob zoo los mas npawg Hib Txwv, hnub no kuv tuaj ntsib koj tham pem ua si kuj tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis nyuaj nyuaj kuv siab kuv lam tuaj nrog koj tham pem ua si lom zem no na. Los muaj li ntawd thiab, yog tias muaj li ntawd no muaj dab tsi ces kuj tham rau wb mloog. Kuj tsis muaj dab tsi thiab los mas. Npawg Hib Txwv a, kuv ces raug hluas nkauj tso tag ces tu tu siab thiab kho kho siab ces kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua thiab, yuav noj mov los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug es kuv thiaj yuag tas li no ntag. Es koj yuav muaj dej siab yuav hais li cas rau kuv es kom kuv ho zoo lub siab noj mov ua liaj ua teb tej na los? Npawg Nkaj npawg Tso Iav los, kuv los kuj twb tsis muaj lub tswv yim yuav pab koj li cas thiab, kuv tsuas muaj lub tswv yim hais tias yog hluas nkauj tso lawm no ces txhob mus noj tshuaj es kav tsij noj mov kom rog rog, hnav khaub ncaws kom zoo zoo, tu ntsej muag kom huv si, ces yuav mus tham tus tshiab xwb no, es koj ua npawg puas zoo mas. Ua li koj ua npawg hais los yeej zoo kawg los mas, tiam sis yus lub siab khib khib nco nco ne, tus zoo npaum twg los twb tsis npaum li yus tug yus ib txwm hlub ne, ces kuv thiaj li nyob los txog hnub no ntag, thiaj li tuaj cuag zos rau ntawm koj seb koj yuav muab kev paub rau kuv li cas thiab dej siab li cas rau kuv es kom kuv ho zoo lub siab mus ua neej nyob no na. Phooj ywg, tus qub ces txhob nco txog lawm na, koj puas paub hais tias lawv coj mus ces lawv twb tsis txuag li yus na, lawv twb coj mus pw ua ke lawm, koj yuav tsum ua lub siab loj loj xav mus nrhiav tus tshiab tshiab coj los puag kom sov sov xwb. Tus qub no ces lawv twb coj mus lawm, lawv coj mus ua qe qe neeg lawm, koj txhob quav ntsej txog lawm no, yog koj quav ntsej txog tus ntawd ces koj ces poob qab dhau los niag npawg yuag. Yog niag npawg yuag los yog tias wb tham no tsis haum no ces wb tawm mus sab nraud mus ncig ua si rau sab nraum zoov nraum cov ntoo nraud wb mam li tham os. Ua li ntawd los tau, ua li koj npawg hais los tau thiaj li muaj chaw suam yaj yom. Me kwv Tso Iav, hnub no kuv coj koj tuaj ces coj tuaj yos ua si ntawm koog hav zoov no na, zoo nkauj heev thiab nws muaj nroj tsuag zoo nkauj heev, tuaj daws koj txoj kev kho siab no na. Os los tij laug, zoo siab os uas koj tseem coj kuv wb tuaj ncig ua si rau tej thaj chaw zoo zoo nkauj li no thiab, muaj kab muaj noog quaj tau kho kho siab thiab daws tau kuv txoj kev kho siab kawg. Tij laug, yog li koj coj wb mus yos xam ua si os yom? Tau los mas me kwv yuag, hnub no kuv coj koj tuaj ces yeej coj tuaj yos saib pab ua si xwb os me kwv. Yog hais tias koj nyiam thiab raug siab no, koj tij laug pom ib tug hluas nkauj kuj zoo nkauj kawg kiag thiab es koj yuav tsum txiav txim siab hlo tsis txhob nco koj tug lawm es kuv coj koj wb mus tham yom, coj koj mus tham tus ntawd seb koj ho puas nyiam es coj los ua kuv niam ntxawm na, coj los ua koj poj niam es hlub koj me kwv. Tij laug, yog li koj sim coj kuv wb mus tham saib seb nws puas nyiam kuv thiab seb nws puas tau muaj hluas nraug na. Yog nws tsis tau muaj no, cia kuv tham ua kuv tug seb kuv puas yuav tau coj los ua poj niam es coj los hlub kuv es kuv thiaj li qab siab ua neej nyob na tij laug. Li cas los thov koj pab coj kuv mus nawb. Ua li mas me kwv, ua li ntawd yog li kuv mam coj koj pais os. Koj tuaj los txiv ntxawm? Txiv ntxawm tuaj los mas me ntxhais. Txiv ntxawm paub hais tias koj yeej nyob ntawm no los mas, es txiv ntxawm muaj ib tug tub xav nrog koj tham heev no, thiab nws tus hluas nkauj muab nws tso es nws xav xav muaj ib tug hluas nkauj no es yog tias koj tsis tau muaj hluas nraug no ces kuv yuav coj nws los tham koj no. Tham los tau kawg txiv ntxawm, kuv tsis tau muaj hluas nraug thiab os. Yog tias muaj siab tiag no ces los nrog kuv tham tau kawg mas. Yog li ntawd no ces txiv ntxawm tseem rov qab lawm os. Koj ho tuaj txiv ntxawm. Ua li os. Nyob zoo tus muam, thov txim, koj lub npe hu li cas ne? Tus nus, kuv lub npe hu ua Maiv Paj no. Los zoo heev li os, zoo siab qhov kuv tau paub koj nawb. Tsis ua cas tus nus, thov txim os, es koj lub npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi os? Tus muam, kuv hu Neeb no, kuv yog xeem Yaj os, es koj ne xeem dab tsi thiab kuv tsis tau noog koj na los? Tus nus, kuv yog xeem Hmoob Muas, zoo siab kuv tau paub koj. Kuv los yeej zoo siab ib yam nkaus thiab os. Maiv Paj, es hnub no nej nyob xwb los mus dab tsi na? Hnub no peb nyob xwb os, tsis muaj hauj lwm dab tsi ua, peb nyob xwb os. Los Maiv Paj, hnub no nej tsis muaj hauj lwm dab tsi ua los? Maiv Paj, es kuv twb tuaj ntev ntev lawm es kuv yuav mus tsev os. Los, yog li mus tsuag tsuag tuaj na, es kuv nco nco koj. Ua li Maiv Paj, es kuv mus tsev lawm es koj mam nyob na, sib ntsib dua. Aw, kuv los lawm os txiv. Me tub, koj mus dab tsi ob peb hnub no es tsis pom koj los tsev li na los? Os txiv, es twb yog kuv mus tom niag npawg Hwj Txwv es niag npawg Hwj Txwv hais tias kom kuv mus tham hluas nkauj no es kuv tseem mus